tuyo, then daing, sila talon, mayat pabumban, santino, nabaro. Sayang mit lang tabanog mo siya dyan, may belbeling mit lang. Bumbakit, nakagamit na may belang. Lumakin na yan, din na. Isang sibuyas, ito sidak and tuyo kabeki. Yun, tayo. Ano ka man nagsabog natmatay ko kabesi kay barok. Ay napa pagkapapuraya.